mvuge kuri habitude ya mbere yitwa muri vya bintu indwi habitude ya mbere yitwa be proactive mugansubiye inyuma ngira mbanze ndabereke kuntu naho dufise habitude indwi ziratandukanye cyane kuko ziri mu migwi itatu hariho umugwi wa mbere ico twita maîtrise de soi aho izo ngeso zigufasha kwimenya wowe nyene ukamenya ubwawe ukamenya kuntu ukora ibintu ukamenya kuntu organize ibintu ukamenya no kuntu ufata ingingo wenyene ata umuntu aguciriyemo mwico gihe izo ngeso zitatu umaze kuzimetriza uva mu kintu twita dependance ukaja mu kintu bita independence nuko nyene aho wahora udepanda ku bantu ukora ibintu kubera abantu bagutegetse urabivamo hakagira igihe kugira ukora ikintu biva muri wowe nyene bivanye n'ingingo wafashe izo rero tuzitwa maîtrise de soi canke victoire privée yego umugwi wa kabiri nawo ugizwe n'izindi zitatu nico twita victoire publique nawo urimwo zitatu zigufasha kuva muri independance ukaja muri interdependance nuvuga we urikwije ibintu bikora uko bishaka uko vyoroganiza muga haragira igihe ukenera abandi bantu yego kugira nta muntu yikwira nta muntu yikwiza ivyo urabizi nico gituma diversité ndayikunda gose diversité ni ikintu ciza kuko bigufasha gukorana n'abantu la synergie ari mu iyo habit harimo na synergies irimo ni ya gatandatu hanyuma iyanyuma irukwayo ni kamwe ariko kadufasha kuguma turonuvera tugira bushasha izo zitandatu za mbere kugira ntuhave wiyibagira ngo utangure gukora ibitari ivyo turi kumwe yego ndikunda gukurikirana gose hamare navuze ko ngira nje ko ya mbere yitwa be proactive mvuze be proactive nuvuga iyo uri kurakora ibintu iyo ushaka gukora ikintu gikore ava dufate nk'ubu uri kutegura projet ushaka gutanguza ibutike yego iyo butike urategura uvuga ati mwiyi butike nzokunguka uko mugura ashiramo na esheke kuko uriko urategura amasheke urayashiramo yego izo esheke rushiramo ucurondera inyishu ava sivyo inyishu ntuza kuzirondera inyuma yego oya nico bitare be proactive nuva ikintu ugikontra imbere ukironderera inyishu nko gutegekanya kitaraba urategekanya kugira n'icaba uzoba ufise inyishu ucutera ugikora ofetere nico gituma bavuga yuko umuntu w'umulideri mwiza ntaba reactive no kugira reaction ku kintu cabaye ivyo rero nivyo wevita nuvuga ko ibintu vyose bitegura imbere ukamenya yuko ikintu nubwo kibaye naho utari wagiteguye kirashobora gushika mugo ukaba wakirondereye inyishu yego yahore ni be proactive hakiri kare kandi aho rero harabamwo imvugo y'umulideri kirazira kubone ibintu vyose ngo babikora uko sivyo waravuga ati je mpisemwo gukora iki I choose shwa ikintu ndagikora uko nta wundi muntu antegeka kugikora ukundi nk'ubu dufate ndaba nk'abajya abantu badandaza amakaye mu kwezi k'umunani uhora ubona yuko abantu benshi baja kudandaza amakaye hajya kubera bumvise ko birimwo amahera mugarerema buryo kwezi k'umunani guhera zose bazidandaje je nibaza ko nyinshi bazibika urumva rero ni ca kintu bita paradigme aba yagiye azi yuko aza kunguka mugabo yeremuza gusanga atari ivyo ariko umuntu w'umulideri ari proactive we wacaraba wanashaka agategura ikintu kizotuma basi nkazijya kaye ziba zabuza abakiriya akazibagurira akazoca agira projet à long terme aba yabaye proactive iyo yari ya mbere ya kabiri yitwa begin with the end in mind iyo ni n'umugenzo wa kabiri ku bantu bashaka kuba validere nuva yuko iyo ugiye gukora ikintu tangurana objectif ushaka gushikako nyimbo ugira utangure projet rondera result ushaka gushikako niho uzogera aho ushize ntupfe gucokeramo ata objectif ufise aho nta nahamwe uzoshika iyo rero iyo twita begin with the end in mind ukaba ufise ikintu ushaka gushikako ni naho ukorera gushikana ico kintu turi kumwe yego turi kumwe cyane ya gatatu yitwa put first things first nuva gufata ibintu vya mbere akaba ari byo ushira imbere mu buzima hari ibintu biri urgent hari biri important
sivyo bikenewe vyihuta biri necessaire by'akamaro mu buzima rero ikintu ushira imbere ibintu wewe biguha avantage nk'ubu je ndashobora kuba ndiko nandika business plan d'affaires ndiko nandika plan d'affaires nkaba nzi yuko iyo plan d'affaires nza kuyikorera akamasaha 6 par jour yego we ntushobora kuza mwayo masaha 6 ngo ntware mu kabari sindakwemerera ayo masaha 6 nayahaye iyo plan d'affaires ibyo twita put first things first nuvuga yuko je ndafise ibintu ndiko ndakora nabishize imbere nk'uyo mwanya ndiko ndakora ivyo bintu nta kindi kintu nzaniramo mba ndi okipe turi kumwe yego turi cyane gufata ibintu bikenewe ukabishira imbere au dépens des autres ibindi vyose ukavyirengagiza muguga shira imbere ivyo bintu vyawe bikenewe izo iyo migenzi itatu nimwe navuga be proactive begin with the end in mind put first things first izo zitatu umaze kuzikwiza ubaye independent kuko niho uzovuga ati je ngira nkora iki kandi uragikora nta numwe guhagarika je nafashe ingingo yo gukora iki niyo nyene objectif yanje niyi nta numwe ayihindura kandi ivyo nashize imbere nibi nta wundi abihindura urumva ko umaze kuba independent umaze kuba wigenga mu vyo ukora nta muntu aza kukuvangira umugenzo wa kane nivyo twita think win-win ni bimwe nakubwira yuko uva mu kwigenga ukaja mu gukorana n'abandi mu kibiri nuva think win-win nuva kwiyumvira iyo turiko dukorana business na wewe tufati butugira tudandaza amagi yego je sinzoshaka kunguka 60% nawe wunguke 40% oya twese mbashaka ko twunguka 50 tukanganya kwera twashize hamwe niho usanga turiko dukora ibintu vyiza nuva yuko ari umurideri ntarondera kunguka wenyene murondera kunguka n'uwo muri kumwe uwo muri ko murakorana yego umugenzo wa gatandatu witwa seek first to understand then to be understood umurideri arondera ubwa mbere gutahura imbere yuko bamutahura sibyo ntuzoshake ngo bagutahure nawe utabanje gutahura abandi kuko ico twita effective listening nuva kumviriza bihagije hajya nta muntu aba muri lidera atatse kumviriza urashiramo effort mu kumviriza kuko no kugira ukora ikintu neza nuko ba wumvirije abandi kuko misi yose turiko turakora ikintu si wowe uri mukuri ivyiyumvira vya sivyo vyamabiri imbere vyansi na cyane cyane ko mwagombye gukorera hamwe mumviriza muri ko mukorera hamwe uramwumviriza akavuga gaheza hanyuma nawe rero ukarondera ko bakumviriza ugatanga ivyiyumviro vyawe nawe bakavyumviriza mugabo nawe wabanje kubumviriza ico nico twita seek to understand then to be understood umugenzo wa gatandatu no twita synergize synergize no gukorera mu runani gukorera mu runani naho murazi yuko diversity ubutandukane bwacu nizo ngufu zacu yego hariho umwanditsi avuze ati as one we are drop but as many we are rain umva nk'umuntu turakama akama ariko nk'abantu benshi turi imvura uraza amazi y'imvura kuntu asenyura imisozi umva hagiye bivyerekana ko abantu iyo bakoreye hamwe bashika ku bintu vyinshi cyane uwo wari umugenzo wa gatandatu umugenzo w'indwi no mwana babwira uza kudufasha kuguma tutibagira ya migenzo 6 ya mbere ariko bikadufasha kuyihitoto kuyironuvera witwa sharpen the saw to sharpen ni afite gukarisha umusumene nibaza ko ari nko gushiramo igufu ufite no gufata uwo mugenzo w'indwi gufasha kuguma ugaruka kuri ya migenzo 6 ya mbere kugira nto havu yibagira kuko ni wibagira gufata ingingo uzocuja kugwa muri ya paradigme bimwe byabamwe yamenyereye ibi tubisanzwe tubikora uku ntacyo tuzohindura umega nta kintu we wokongerako ntacyo no kongerako ariko ro mugenzo w'indwi ugufasha gusubira kuri ya migenzo 6 ya mbere ukayiha itoto igasubira igakomera izire niyo migenzo indwi ya Stefan Richard Covey avuga mu iki gitabo murumva yuko iyo migenzo indwi yose uyishize hamwe
ugashobora kuyikoresha vy'ukuri uko imeze usanga uri muri de w'akarorero